Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Şu şekilde iki tane Monalize'nin turuncu tutkallarından aldım. Büyük ve pofuduk bir slime yapacağım bu arada arkadaşlar. Daha sonra tıraş köpüğümüz var. Şöyle. Boraksımız, bir de su dolu bir bardak. Kap ve kaşık zaten burada. O zaman hemen başlayalım. Önce tutkallarımızı dökelim. Şöyle biraz daha. Hatta kamerayı azıcık daha eğebilirim şöyle. Evet, aksın şöyle iyice. Evet, bir tanesi bitti bile. Şimdi arkadaşlar diğerini dökeceğim. Işık az mı geldi? Bir saniye. Işığı yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ışığı açtım, böyle daha net. Evet, iki tane tutkalımızı boşalttık. İyice. Evet, yeterli. Şimdi arkadaşlar birazcık karıştıralım tutkallarımızı, söyleyemedim. Şu şekilde. Şimdi tıraş köpüğünde sıra. Şöyle içinde kalsın. İnşallah içinde vardır çünkü bilmiyorum yani, ben Gemli'ye geldim arkadaşlar, bu arada Bursa'da değilim. O yüzden bilmiyorum. Evet. Cıvık aksa da var içinde. Allah. Her neyse. Karıştıralım güzelce önce. Şöyle. Çok güzel koktu bu arada. Biraz daha mı sıksam? Pofuduk, iyice pofuduk yapalım. Saniye. Aynen, biraz daha sıkacağım. Biraz köpüğü de bitmiş. İçinde var da zar zor sıkılıyor. Her neyse, artık olduğu kadar. Azıcık da olsa geldi. Evet arkadaşlar, şimdi kıvamının yumuşaması için azıcık da su katacağım içine. Birkaç kaşık. Şöyle. Birinci, ikinci, 3 kaşık su koydum. Şimdi arkadaşlar tutkallardan azıcık kalmış dibinde, onları dökeyim. Tutkalları döktükten sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tutkallarımı döktüm. O sırada da boraks suyumu hazırladım burada. Önce şu tutkalları bir karıştırayım. Evet, iyice kıvamına geldi. Şöyle bir ortadan toparlayayım. Evet, şimdi arkadaşlar boraks suyu döküyorum. Şöyle 3 kaşık dökeceğim önce bir. Karıştırayım bir. Evet. Şöyle katılaşmaya başladı bile. Biraz daha dökeceğim. Şimdi yine 3 kaşık dökeceğim. Evet. Yine karıştıralım.
Evet, bu sefer daha iyi katılaştı. Biraz daha elimi daldıracağım içine. Evet, azıcık daha dökelim. Bu sefer 4 kaşık dökeceğim. Tamamdır. Karıştıracağım yine. Evet, şimdi iyice kıvamına gelmiştir. Umarım. Elimi daldırdım çünkü artık. Ay, özlemişim bu hissi. Evet. Biraz daha dökeceğim. Bu sefer kaşıkla değil arkadaşlar, bardakla dökeceğim. Biraz suyunu çünkü bol kaçırdım galiba dökerken. Evet. Slime'ı en iyisi ben masaya dökeyim, böyle zapt edemeyeceğim. Tasın içinde. Her neyse, tabağın içini sonra temizlerim zaten. Ah, sıçradı her yerime. Evet, elimdekileri temizlemeye çalışayım da. Şu boraks taşına yedirmeyi başarabilirsem slime'ımız olmuş demektir. Böyle arkadaşlar, ses geliyorsa arkadan kusura bakmayın. Biraz daha fazla dökeceğim şimdi. Şu elimden bir kurtarsam. Evet. Arkadaşlar çok güzel oldu bu. Ama şu anda elimde yaptığım andan kalan slime'lar olduğu için yapışıyor hala. Ama çok güzel oldu, normalde yapışmaz yani. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar bu. Ay, can geldi sakız gibi. Bir de uzun zamandır slime oynamıyordum, özlemişim. Arkadaşlar en iyisi ben bir ellerimi sabunlayayım. Hem buraları da toplayayım. Şöyle bir güzelce sileyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ellerimi yıkadım. Buraları da temizledim ve geldim. Şimdi birazcık susacağım ve slime oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Şöyle sıkınca niyeyse insan acayip bir yumuşaklığıyla stres atıyor. Bu arada arkadaşlar ben bunun kıvamını hiç bozmak istemiyorum. O yüzden elime arko krem süreceğim. Çünkü elime yapışmaya başladı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ellerime krem sürdüm. Şimdi rahat rahat oynayabilirim.
göstereyim. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar şimdi kamerayı şöyle dik tutacağım. Nereye kadar yükseldiğini göstermeye çalışacağım sizlere. Bir saniye. Şöyle yapayım. Şimdi ben de ayağa kalkayım şöyle. Hatta biraz daha dikeyim şunu. Heh. Daha da çıktı. Hemen indiriyorum ve şunları da alayım. Evet. Arkadaşlar bu slime benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Çok da fazla laf uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.